Are. Hwnkhe sir, puila no nono lamsogo tini je oro Simna Bidhan sir, je oro kaisa Bormura mwtai oro je songchajagwi tongmani mela. O mela ni bisingtwi oro nono saimankha je oroni kaisa naikol. Bahai khe chengjakha ba lukurok bo bahai khe oro phaiwi manwi khwnwi paimani bisingtwi bo bahai rok kaham lama tong ba nukjakmung, kebengmung omo hai rok tei kisa sakari sir. Puilano chini media rokno hambai ma rwo. Sao wainwi masa kaisa wngo. Omo terno ba chengjakha, ang bo saimanya. Sai thangkha khe oro tabuk phano je oro pujari wngwi tongnairok, hoito borok kisajwk saimanano, kintu maximum pujari rokno borok bo saimanya. Kwbangma bisino, bisi kolokmano o hataio, bishes khe mo hatai kotor, Bormurani yang Bangladesh bai bo gana, Ramchandra Ghat bai Simna Bidhan Sabha ni mo kwcharo kwlaio. Bisi hwnkhe yang oro kwlai tongkha Bharat Chaudhary. Hwnkhe Bharat Chaudhary ni pore omo tei kaisa gana hwnkhe oro Goyamuni. Yang khe Ratanpur, yang khe bo Sankhola, yang khe bo Kamuksora. Omo twi khlaiwi omo kaisa kwchar jaga. Bisi brum brum palaijakma hai taklai bo oro palai laikha. Chwng miya chati kwthar mwswngwi o terno chwng miya chengwi rwkha. Miyani simino chwng nai naikha, kwbangma lukurok miyani simino oro phailaikha. Pailaikha, phallaikha, painai bo oroni no chini borokno, phalnai bo chini borokno. Khub Tini jebo huge porimane borok chwng nukha phungni simi. Oro boli cholikha, tok boli rijago, tok ratharono, wa pun boli rio, mwtai barok laio, thalik rok batasa rok bagla bumko. Hwnkhe omo hai khe nukmani phungni ekdom pura 3ta ni simi borok chenglaio. Ready. 3ta ni simi line romang, romang, romang thik 5ta o khai taklai boli chengjakha. Semana khe chwng khub datino boli ma chengkha. Borok eto phaikha. Choitro mas ni sai Agun maso borok bisi phaikuku. Taklai o nainai mani onek borok rok phailaikha. Onek borok no nukha miyan simi. Tini bo sarik porjonto khana thik hopung tongna nangmanai, aboni bagwi kaisa rwchapmung musumung, siri sitini chini bororok ni rwchapmung musumung no chwng jugali jakha. Rumi Mora Singh bai Manik Debbarma song phaiwi nw. Hwnkhe omo hai khai no oro o sodor bai Khowai, Khowai bai sodor wngya khe ba takhuk bukhuk attiyo sojon kwbangma no je malai lai wnglai tongmani rok oro rogo malai laijak twi rok wngo. Oro nichoi chini miyani kok rok khna khna. Oro rogo phailaiwi bwrwi bai chwla hamjak lai bo oro kok rwlaiwi ulo khe kaijak laima rok bo kwbangma gothona rok tongo. Obo omo kaisa, mane kok wanjwi bai khe malai oro jaga kirton o salaio, oro o ochai rok borokni, borok samung tango. Khe omo hai khe no chini bisingo bo omo mwtwi rok wngna nango. Onek borok sao tamo mela mela, tamo ter ter, sara bosor ter ter mela mela, abo tamo bo khainani nango. Nwng nukha na koyek din age nwng nukha na bwrwi phang sati. Aboni pore tei khe tongo chini o hatai bisingo. Abo hwnkhe holong mwtai. Omo kundu o ek somoy o chini yago tongmani. Abo twrwk twrwk buini bwsa segwi paikha. Chini aro tei kunu kortritto kwrwi. Idaning thinango mo kaisa nainaini moto jaga, ekta tamni tourism, tourist spot, ekdigi mela wngnai, tai kaisa babisa wngkhe chwng yango oro je norok bolong nukha na, o bolongno taklai chwng hogwi oro naithok naithok khe buphang kainai, ayang tola khe chwng taklai ban kotor therinai. Ban kotor khe thekha hwnkhe chini onek borok rok tukunani muchungo mwtai khulumnai. Tamoni bagwi chwng aro kaisa ekta uansuk laikha chwng khorokbrwi, khoroknwi EM, khoroknwi MLA, hwnkhe BAC chairman rok khopkha chini yang Hejamarani, hwnkhe yang Ramchandraghat ni MLA bai EM, Simnani MLA bai EM, hwnkhe chini block. Omo hai khe chwng oro kaisa program kotor kaisa tourist spot. Aboni loge je chwng nuknai oro je parking je hatai tongmani, o hataini hano chwng yango twrwk twrwk tanwi oboni mat obono kotor khai khimnai. O lama bai obono chwng twrwk twrwk pela saitini kotor khainai. Hingke tabuk agibo norok je puila je nukmani ang chwrai phuru phai phuru, tini bai prai 40 bosorni age. Aphuru omo ekdom lama kinai kinai simi se. Lama kinai kinai simi se, kintu aswk kotor tongmaya. Tini mo torte, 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 torte mojomo. Taklai ADC hapang bai chwng abono jotono swbaiwi kwtal khai tang rwkha. Obo, omo rokno bar rwbaikha, ayang bo rwkha, yang bo rwkha, swtwi nok, khinani nok, tukunani nok, ayang bo bahaino forest department tei kisa nok tang rwkha. Hingke omo hai khe twrwk twrwk ulo rogo bobishoto twi ni bo kuno obab wnglak, taklai kisa somosya wng thangkha current ni. Twi bo chwng tamo khaikha, Mohanbari o kaisa, oro kaisa DWS ni deep tube Chaita deep tubewell oro kai rikha. O twi rok twrwk twrwk o jaga phai sugwi. Twi ni tei kuno obab wnglak. Oro twi ni kuno tei gari bai tungkhlaina nanglak. Oro kebo jodi picnic rok chana phaibo, twi maya, omo maya hinwi kebo obijog khai manglak. Phainai bisi rogo. Phainai bisi rogo. Ebong chwng oro kaisa uansuklai tongo. ADC hapangni twi chwng oro kaisa rest house, onek borok rok hachalni phai, di borok o phainai picnic chawi oro rest house room khlai, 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 khlai oro bathaknai jaga, abo to magnaya, jehetu oro chwng kormochari bo tonna hwnkhe ba, omtwi rok kwbangma chini uansuklai tongo. Chini amchaio chwngno jodi development khaiya khai, chwng tei boro development khainai. O development ni bagwi to chwng alada prosason sanlai tong le. Chini yago power tongna nangnai, chini yago rang tongna nangnai. Je kisisa rangni bising phano lama swnam rio, nok, tatangnai omo hai rok swnam rio, dukan rok swnam laio. Ha, amchai, amchaio. Chini borok rok ang taklai romdi. Sudu kirton group, kirton 10ta bisi no ang 10ta group no rikha meeting aja kirton no. Kham kotor tamnai rok no 10ta jura rikha, 10ta group. Guitar tamnai rok no 15ta group. Mane thinango jang Ramchandraghat bo ri tongo, yang bo ri tongo. Hingke thinango hingke chwng teibo chini borok bisingo je jani jani hamjakma o teibo bwkha rinani bagwi, rimana bagwi, jeta bongni pokhe sombob wngya, abono sombob khaina bagwi chwng abo chaitok lai tongo. Hingke sir, oro je tini mela chengjagwi tongmani, o mela ni bisingtwi oro chamung, phalmung, nwngmung, omo hai khela dula rok le bobo hai rok? Chamung nwngmung to miyani simi ni cholikha. Tao romdi jirabi, tar chakhumla tongkha ma agi? Chakhumla kwchak jat tongo, kormo jat, kuphur jat tongo, kwthwini tongo, chinini tongo. Miyano chwng motamuti jono 1 kg, 2 kg khe pailaigra kha. Hingke tini bo paitlangnai, komla rok pailaikha, cha rok nwnglaikha. Hingke motamuti oro nwng nukha na, Government of Tripura ni, jehetu chini block ni under o, kaisa hingke sakham medical team tongo, pura medical, kebo kulum kwsa wngkhai, lumkhai, sakhai, de blood phan test khaidi, pressure phan check khaidi. Aboni pore forest department, forest department bo nwng forest department ni thani nwng kunu bepar bujinani muchung kha khai, ang buphang tao kaikhe, buphang ada saino, buphang tabuk ang agi kaikha, tamo bithi rikhe tamo bahai khe wngno, omtwi rok. Aboni pore hwnkhe no tamo kha DWS, nini para twi thangya, bahai khe twi thangri mannai. Tabukno deep tubewell kai miya, mini deep tubewell kainani, hwnkhe submersible kainani, nwng loge loge no tangkha khe borok so norok oro dorkhasto swi kwlangdi. Amtwi rok le, hingke amtwi khlaiwi chwng nukha aro kwbangma PWD, PWD borok saka to road lama swnamwi tongo. Kintu nwng oro bo norok dorkhasto ri kwlang thang mano, to the chief minister ni ba to the PWD minister ba no jani jani elaka ni BDO ni aro thangma tongo khaiwi. Khe omo hai khe kwbangma oro stall bo nukha na, miyani simi stall oro tongo, department phaijak, side by side police prosason. Mane kunu jaga dera khorang yawi, chuak maikham chalai, jekunu kichu wngwi no bulai toklai jeno wngya twi. Wngwi tongwi bo, Police prosason thangkhe aphuru protection ri mano. Chwng sadharon borok thangkhe pokhe bipokhe wnglai thango. Police jokhon thangkhe abo aro khe niropekho wngwi thango. Sir, khela rok le toro tong ro? Abo le ang semi ang tabuk sobai drup. Khela to tong kwrwi semi ya. Jodi kebo khela thwng tongkhe chwng bagi chorchori thwng le ro. O hai khe khitar kai ta mala kamo ring rok khela rok. Aborok to kisa misa bo chwng tongnai abo kunu kwrwi. Hingkhe aboni bagwi Tiprasa elaka o chwng jesa khai phano, je kunu mulle phano, jekhano phano nini bwrwi phang sati phang thung, hatai kotor ter phang thung, nini o holong sikini mwtai phano thung, chini borokni elaka no chwng development khaina hwnkhe sudu lekha pora khlaiwi ba nini wngkha bai ya, omo twi khe bo chini borokni bisingo oro je tam nukha ba. Ei je baniya khailaimani manosikota chini. Chini borok kwbangma oro baniya khailaima nukha. Khub kaham baniya khailaikha. Omo twi to wngnani nango. Chwng jrabi khaina rwngya, misti khaina rwngya, tabuk jagai jagai thangkha khai kwbangma jotto bazar no chini borok abo nugwi kha. Hingkhe oro no hoite tei sinikha, sodorni borok Khowai ta bahai khe jrabi swnamkha, Molakla bahai khe swnamkha, sodorni bai Khowaini borokni exchange wnglaio. Borok last o khe labh khoti hisab khailaio. Hingkhe agami dino bahai khe chwng phailainani preparation halaio. Omono ta, omono exchange tong ta chini. Development ni omo bo tei kaisa yapri. Abo onek borok sao, "Tamo abo, tamo abo?" Ai, amtwino mango. Nini society, nini hoda, nini dopha unnoti wngthana hwnkhe kwbangma omo hai ma khlaio. Tongnai jotono. Kintu hai phano limited ma khainai. Tabuk chwng jagai jagai thangkhai awareness program khaio, drug awareness program. Drug chawi bo onek borok. Chwng miya onek chini oro Bidhan Sabha ni khoroknwi sodosyo, ADC ni chwng khoroknwi sodosyo. Jonogon ni vote bai chwng jidi thangwi, jonogon ni thani chini je kok mwtwi wngna nango, hai khai nango, chwng mwtwi khai nai tongo, a kok chwng kino bono khwnana nango. Sudu vote pai thangkha, jonogon bai tei kuno hajalai tongwi khe abo bai tongya. Jonogon ni samung khe abo. Tabukni o jugo ta. Nogo thwi tongna somoi ya chini. Tabuk thangnai Brahmapur no udbodon. Aro pradhan otithi khaijak. Protima Bhumik bai. Omono chini samung. Haiya diba? Airok ta. Do hwnkhe sir no hambai belai belai khe chini koktwmani jorani bagwi. Tabuk phaidi hwnkhe chwng taisa kwrwngwi nainai, 24 Ramchandraghat ni EM, ADC haphangni EM, sir Suhel Debbarma bai kwrwngwi nainai, tamo hwnkhe bobo to sikla sak tongkho tabuk, tamo hwnkhe o sikla rok tabuk je mela phaiwi je chamung nwngmung omo hai bai jahate kubulya twi bo abono twi kok rok tamo kwchano chwng sir Suhel bai bo chwng kwrwngwi nainai. Sir hwnkhe puila nono lamsogo. Hambai. Sikla simi ya, joto chini bororok. Se belai kheno nwng je swngmani o question, aro chwng hojak ma tongnai. Tai hwnkhe chwng mela khlai laio, chwng chini o jaga o chini sri sitini rwgwi je o jaga agi je chini susu bora sini borok khlai thangmani. Oboni je khlai mano, chini tabuk je tongnai rok borok khlai thangnai, tei next generation borok bo khlai thangnai omo hai. Phiya ba omo belai kheno historic place, jeta chini nana song chwngno salangmani, salangmani si, phiya chwng nukya kho phiya ba. Phiya abo belai kheno mane kaisa historic place, tamo khe agi nana song khuk khe samale khwnakha. Mane obo huk chalai thani mwtai manphu. Chini bororok hinkhe belai kheno bwkha kubui kwthar. Kogono hino sulana hino ta, sulana bwkha kubui kwthar. Kubui.